Hola amigos, ¿cómo están? Hoy quería mostrarles la plantita de Cosmos. Esta plantita tiene aproximadamente 2 meses y ya está en la etapa de floración, en una abundante floración. Esta plantita en particular cuenta con una floración que va desde que la plantita es muy pequeña y ahí podemos apreciar las semillas de esta planta, puesto que esta plantita se reproduce mediante sus semillas. Por ahí también podemos apreciar que hay abejitas que han llegado a la etapa de polinización. Ahí tenemos la plantita de Cosmos o Mirasol.